Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытӕ хицауады сӕрдарӕн хыгъд радта юстицийы министр. Бынаты сын кӕндзысты медицинон ӕххуыс. Дзукъаты хъӕуы цӕрджытӕн арӕзт цӕуы ног амбулатори. Бӕрзонд аивад, зынгӕ оперон зарӕггӕнӕг Амага Готти хайад райста Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг фестивалы. Гом хицауады фӕлгӕтты ӕмӕ сфидаргонд нывӕзтмӕ гӕсгӕ республикӕйы министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй хицауады сӕрдар Пухаты Эрикмӕ хыгъд бавдисой ӕрдӕгазмӕ сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Йӕ дӕлбаруӕвӕг ведомствойы куысты фӕдыл хицауады сӕрдарӕн хыгъд радта юстицийы министр Лалыты Зӕлинӕ дӕр. Ныры рӕстӕджы юстицийы министрад у хӕсгӕнӕн хицауады органты ахсджиаг ведомствӕтӕй сӕ иу ӕмӕ йӕ хӕстӕ сты уӕрӕх нормативон барадон архайд, уыдон нымӕцы ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны системӕйы дӕр закъӕттӕ ӕххӕст кӕнын барадон ӕмӕ коррупцион архайды ныхмӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ бавдисын, нотариат ӕмӕ адвокатурӕйы къабӕзты архайд. Исады фӕдыл бартӕ срегистраци кӕнын ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ, банысан кодта юстицийы министр Лалыты Зӕлинӕ йӕ дӕлбаруӕвӕг ведомствӕйы куысты фӕдыл дзургӕ. Ацы аз фыццаг ӕмбисы юстицийы министрады ӕххӕстгӕнӕг хицауады органтӕм бавдыста нормативон барадон акты 241 проекты. Афтӕ ма азы фыццаг ӕмбисы реестрмӕ министрад бахаста 153 нормативон барадон акты. На днях выйдет бюллетень нормативно-правовых актов уже шестой. Шестой. И теперь мы можем с полной ответственностью сказать, что нормативно-правовые акты органов исполнительной власти, которые носят ведомственный характер, они уже вступили в законную силу, потому что официально уже опубликованы. И ими в полном объеме можно уже пользоваться. Афтӕ ма ацы аз юстицийы министрад бавдыста барадӕй спайда кӕныны нывӕзты проект, уый фӕстиуӕгӕн ӕххӕстгӕнӕн хицауады ӕппӕт органтӕм ӕрвыст ӕрцыдысты фыстӕджытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг информациимӕ. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ мониторингы нывӕзты проект хицауад растыл куы банымайа, уӕд ӕркӕсыны нысанӕн ӕрвыст ӕрцӕудзӕн республикӕйы президентмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг йе нывӕрццаг аргъ куы скӕна, уӕд мыхуыр ӕрцӕудзӕн республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты. Юстицийы министримӕ ныхасы рӕстӕджы хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у законадон базӕ сног кӕнын. Все законы, которые были приняты с 90-х годов, и некоторые из них потеряли свою актуальность, потому что законы, они периодически они должны обновляться. Поэтому я просил, чтобы вы вот на это обратили особое внимание. Я понимаю, что это огромная работа, чтобы промониторить все законы, которые у нас в республике приняты, чтобы не было пересечения, чтобы не было совпадений там. Это огромная работа, поэтому я думаю, что вы справитесь. Хицауады сӕрдар цымыдис кодта паддзахадон регистраци кадастры ӕмӕ картографийы службӕйы реформӕмӕ дӕр. Реформӕ уадзыны размӕ регистрацион службӕйы кусджытӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн ацыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ уыдон сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр ӕмӕ сын радтой ӕмбӕлон сертификаттӕ. Ныр реформӕйы фӕстиуӕгӕн регистрацион службӕйӕн ис техникон инвентаризацийы бартӕ. Все граждане, которые хотят зарегистрировать свое право на недвижимое имущество или же провести кадастровые работы, они приходят в регистрационную службу, которая сегодня уже представлена во всех административно-территориальных единицах и не выезжая за пределы своей администрации. Да. Ездить туда-сюда, они приходят, да. на месте все. Я бы хотела сказать, что в этом году от граждан за 6 месяцев к нам поступило 2916 заявлений. У нас во всех административно-территориальных единицах можно сказать, что нет очередей. Юстицийы министрады архайды фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу нормативон барадон акты проекттӕ аразын, кӕцы регламентмӕ кӕны адвокатурӕты, нотариатты ӕмӕ ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акттӕ регистраци кӕныны архайд. Министерство юстиции сегодня готовит нормативные акты. Это первонаперво закон. о бесплатной юридической помощи. Мы сегодня как раз работаем над этим. В этом законопроекте все прописано, что контролирующим органом по законопроекту будет Министерство юстиции. 6 маймӕ тӕрхондонон приставты службӕмӕ алӕвӕрдтой 2219 ӕххӕстгӕнӕн хъуыддаджы. Уыдонӕй 1653 ӕххӕст ӕрцыдысты. Ацӕугӕ азы мидхъуыддӕгты министрадимӕ иумӕ раразмӕгонд ӕрцыд хъӕппӕрис фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд фехалыны тыххӕй административон ӕмӕ уголовон бӕрндзинады фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Ацы аз ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕнис, банысан кодта юстицийы министр Лалыты Зӕлинӕ. Ныры рӕстӕджы фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд чи фехалы, уыцы шофырӕн байсӕн нӕй машинӕ скъӕрыны фӕдыл бары гӕххӕтт. Арӕзт ӕрцӕуы суагъӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ бирӕ ӕмбӕстӕгтӕ нӕ бафидынц ивар. Уыцы ивар бирӕ хатт 100 сомӕй фылдӕр нӕдӕр вӕййы. Хъуыддаг бакӕнын та хицауадӕн слӕууы дыууӕ хатты зынаргъдӕр. Мы бы хотели внести такое изменение, чтобы можно было при нарушении правил дорожного движения изымать права и предоставлять временные удостоверения до оплаты штрафных санкций. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик стыр аргъ скодта юстицийы министрады куыстӕн. Бузныджы ныхӕстӕ загъта министр Лалыты Зӕлинӕн йӕ фӕстиуӕгджын куысты ӕмӕ йӕ службӕйон хӕстӕм бӕрнон ахасты тыххӕй. Отчет был полезный, потому что очень много я что-то узнал новое. Вопросы и проблемы поставлены, будем их решать. Передайте слова благодарности вашему коллективу за их работу. И думаю, что планку они не опустят, но Спасибо. будет над собой работать. Спасибо вам за отчет. Спасибо большое. Базырты Стелла, Газата Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик раарфӕ кодта ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад «Остелеком»-ы кусджытӕн йӕ сарӕзтыл 15 азы сыххӕсты цытӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ куысты ӕмӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй цалдӕр кусӕгӕн радта паддзахадон хорзӕхтӕ. 15 лет, как организация работает, есть, конечно, и успехи, и продвижки. И, в общем, изо дня в день, я думаю, что качество обслуживания населения будет улучшаться. Поэтому примите от имени президента мои поздравления. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй оперативон фӕдагурӕн мадзӕлтты рӕстӕджы ацы азы фыццаг ӕмбисы не мбӕстӕгтӕ райстой ӕнӕзакъонӕй кӕй хъахъхъӕдтой, ахӕм ӕхсӕнгӕрзтӕ, нӕмгуытӕ ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты ӕмбӕстӕгты зӕрдыл лӕууын кӕны, куыд нӕ республикӕйы архайӕг уголовон закъонадмӕ гӕсгӕ ӕнӕбар райсгӕ ӕхсӕнгарз кӕмӕ ис, уыдонӕн скъуыддзаг цӕудзӕн 4 азы ахӕстоны фӕбадыны ӕмгъуыд, кӕнӕ та ивар цӕудзысты 80 000 сомы онг. Ӕхсӕнгарз, нӕмгуытӕ ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ бархийӕ чи радта, уыдон та сӕрибар цӕудзысты уголовон бӕрндзинадӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Тӕссаг фыдгӕнджытӕ ӕрцахсыны нысанӕн оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы Цхинвалы районы Залдайы хъӕуы чи фӕцӕф, уыцы дыууӕ милицийы кусӕджы абоны онг сты стабилон уӕззау уавӕры. Фӕцӕфуӕвджытӕ сты республикон бирӕпрофилон медицинон центры реанимацион хайады ӕмӕ сын сӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсемӕ хос кӕнынмӕ аласӕн нӕй. Сотрудниками нашего отделения, хирургами нашей больницы делается все необходимое, чтобы поддержать жизнь наших больных, чтобы все у них было хорошо. Я надеюсь, что так оно и будет. Ничего более конкретного я сказать в настоящий момент не могу. Криминалон милицийы кусджытӕ Дзауы районы Гуфтайы хъӕуы ӕрурӕдтой нӕ республикӕйы 42-аздзыд цӕрӕджы рог автомашинӕ. Басгӕрстыты рӕстӕджы уымӕ ссардтой медицинон препарат Лирикайы 42 капсулӕйы ӕмӕ хосгӕнӕн препарат Бакласаны 168 таблеткӕйы. Уыдон уыдысты машинӕйы бадӕг бӕлццон 22-аздзыд Цхинвалы цӕрӕджы. Аххосджыныл нымад чи цӕуы, уый закъонмӕ гӕсгӕ уголовон бӕрндзинад хӕссы хосгӕнӕн препараттӕ Лирика ӕмӕ йӕ аналогтӕ ӕнӕзакъонӕй ласын, амал кӕнын, хъахъхъӕнын ӕмӕ уӕй кӕныны хъуыддаджы. Ацы ӕвирхъау цауты тыххӕй хъуамӕ базоной ӕппӕт дунейы дӕр, ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Ирыстоны фӕсивӕд дӕр. Гуырдзыстон ирон адӕмы ныхмӕ цы геноцид сарӕзта, уый фӕдыл фыст ӕрцыдысты чингуытӕ, ист ӕрцыдысты кинофильмтӕ дӕр. Ныр та социалон хызӕгы уагъд ӕрцыд флешмоб. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уӕды цаутӕн нӕма дӕр не рцыд барадон аргъ. Ивгъуыд ӕнусы дыууынӕм азты ирон адӕмы геноцидыл 100 азы сӕххӕсты размӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд социалон хызӕг ауагъта флешмоб Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид банымайыны фӕдыл. Нӕ паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студенткӕ Кокойты Анна зӕгъы, зӕгъгӕ, ӕрсидты фарс балӕууӕд уымӕн, ӕмӕ нымайы, цӕмӕй уӕд сӕ ӕвирхъау цауты тыххӕй базоной ӕппӕт дунейы дӕр. Мы, молодежь, поддерживаем этот флешмоб, потому что весь мир, все должны знать о геноциде осетин. И призываю всю молодежь, не только Южной Осетии, но и Северной Осетии, принять участие во флешмобе. На самом деле, мы, молодежь, должны знать о том, что совершались страшные действия в отношении к осетин. Мы не должны это забывать и делать все, чтобы признали геноцид осетин. Режиссер Мамиты Григорий паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы автор ӕмӕ уадзӕг Бестауты Юляимӕ систой фильм Ирон Вандея, кӕцы у дыууынӕм азты ирон адӕмы геноциды фӕдыл. Энтузиазмы бындурыл уыдон систой ахӕм фильм, кӕцы райста бирӕ ӕхсӕнадӕмон хорзӕхтӕ. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ фильм сӕйраг нысан у, цӕмӕй ӕхсӕнад ӕмӕ фӕсивӕдӕн равдисой Гуырдзыстоны меньшевикты хицауад нӕ адӕмӕн цы ӕвирхъау митӕ бакодтой, уыдӕттӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ интернеты ацы фильммӕ бакастысты 10 000 адӕймагӕй фылдӕр. Григорий куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрмӕг ӕмбырдгӕнгӕ бирӕ цаутӕй уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕ фӕрыстысты. Ахӕм хъуыдыджы уыдис, мӕнӕ дон фӕсайдзыд хӕхты, мӕ сылгоймаг йӕхи бар нӕ уыдис, ӕмӕ йӕ баййӕфтой, гуырдзиӕгтӕ сӕ баййӕфтой. Уыцы сылгоймаг йӕхи бар кӕсынад уымӕн йӕ гуыбын акъӕртт кодтой, сывӕллоны систой хъамайыл, мӕ уӕлӕмӕ систой, мӕ хъӕр кодтой уымӕ, да здравствует Грузия ахӕм хуызы. Уый мӕнӕн зырдта сылгоймаг, кӕмӕн ӕй уый уымӕн та разырдта йӕ мад. Фильмы автортӕ стыр куыст бакодтой Цхинвал ӕмӕ Мӕскуыйы архивтӕй. Историк Пухаты Къоста йӕ чиныг Хуссар ирӕтты геноциды истори ныффысгӕ стыр бавӕрд бахаста, уӕды цаутӕ ма ферох кӕны хъуыддагмӕ. Уӕд фӕмард сты 5000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй алы ӕртыккаг дӕр уыд сывӕллон. Дӕсгай мин адӕймӕгтӕ систы лигъдӕттӕ. Сӕдӕгай хъӕутӕ басыгъдысты. Къоста Петры фырт куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй ӕмбарӕм, ацы статистикӕйы фӕстӕ кӕй сты ӕфхӕрд адӕймӕгты хъысмӕттӕ. Могу один маленький пример привести. Бабушка нашего профессора университета Чабиева Зарбега Петровича шли по перевалу Зикарскому, и уже на спуске их застал голод, холод, а многие пали и так далее. Ее дочка маленькая у этой женщины погибла. Ну, не вынесла переохлаждение, голод и так далее, она умерла. Ее просили, значит, оставь, мол, трупик ребенка и так далее, и так далее. Но я же говорю, тут и без содрогания нельзя читать эти строки. И что она сделала? Она взяла и погребла под камнями тельце ребенка и ушла вместе с другими. Потом уже, после установления советской власти, когда беженцы стали возвращаться к родным пепелищам, что они могли здесь застать, она тоже вернулась. Нашла это место захоронения ребенка. Мясиста извлекла вот этот трупик, завернула, приволокла через заснеженный горный перевал и предала земле со всеми почестями. Ӕрӕджы Хуссар Ирыстоны парламент бахатыд Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕмӕ Федерацийы Советмӕ, цӕмӕй уӕды цаутӕн скӕной барадон аргъ. Уымӕй размӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин йӕ комментарийы банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ ӕнусы дыууынӕм азты Ирыстоны ӕрцыдысты ныры рӕстӕджы геноцид рахонӕн кӕмӕн ис, ахӕм цаутӕ. Это именно то, что сегодня называется геноцидом. Тадтаты Иринӕ, Тыбылты Алан, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Йӕ бакондмӕ йын ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыд цӕрджытӕ, афтӕ кусджытӕ дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы Ленингоры районы Зукаты хъӕуы цӕрджытӕн бынаты конд цӕудзӕнис медицинон ӕххуыс. Ам арӕзт цӕуы амбулаторийы ног бӕстыхай. Абон онг аразджытӕн саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Нӕ республикӕ дӕрддзӕфдӕр хъӕутӕй сӕ иу Ленингоры районы Дзукъаты хъӕуы ӕрывнӕлдтой иуӕладзыгон амбулаторийы агъуыст аразынмӕ. Ацы аз марты мӕйы фельдшерон-акушерон пунктыл инспекцион азылды рӕстӕджы хицауады сӕрдар Пухаты Эрикмӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Витали ӕмӕ медицинон кусджытӕ бахатыдысты ацы фарсты фӕдыл. Уӕд хицауады сӕрдар бахӕс кодта аразджытӕн, цӕмӕй бакусой ӕмӕ объектӕн саразой проектон-сметон документаци. Мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут зӕронд куы сарӕзтой дӕ фӕстӕмӕ ремонт дӕр никуы сси, крыша дӕр мӕ нӕ сиас, нӕ сикъыха аразынц мӕнӕн нӕ районы администрацийӕ сын фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Проектмӕ гӕсгӕ амбулаторийы уыдзӕн стоматологийы кабинет дӕр. Ныронг цӕрджытӕ цыдысты Цхинвалы стоматологион поликлиникӕмӕ. Видите, какое у нас было здание. Но сейчас надеемся, что все будет нормально. И будем работать в нормальных условиях. Машину тоже обещали скорой помощи, сказали, что скоро будет. Выражаем свою благодарность всем, по чьей инициативе вот все это происходит. Арӕзтадӕн бындур ӕрӕвӕрынмӕ ӕрывнӕлдтой ацы мӕй ӕмӕ йыл кусынц Ленингоры районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады техникӕ ӕмӕ кусджытӕ. Районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Хуыгаты Василийы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ ӕххӕст ӕрцӕудзысты гъӕдджынӕй. Ног амбулатори медицинон лӕггӕдтӕ кӕндзӕн Орчъосаны, Цъинагары ӕмӕ Абревы хъӕуты цӕрджытӕн. Афтӕмӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн медицинон лӕггӕдты гъӕд. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Хорз журналист, хорз адӕймаг, ахӕмӕй зонынц йе мкусджытӕ, йе мгӕрттӕ, йе ввахс адӕм Уазӕгты Марфӕйы. Уый йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта йӕ уарзон профессийӕн. Чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ бӕллиц уыд журналист суӕвын, ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Ӕмӕ кӕд Марфа ныртӕккӕ газет Хурзӕрин-ы кусы, уӕддӕр ын телеуынынадимӕ баст сты иууыл хъармдӕр мысинӕгтӕ. Йӕ коллегӕимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Йӕ сабибонты бӕллиц сыххӕст кӕнын алы адӕймагӕн нӕ бантысы. Уазӕгты Марфа журналисты дӕсныйад хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. Чысылӕй дӕр уый гӕххӕттӕй иуыл сарӕзта микрофон ӕмӕ интервью иста йӕ ныййарджытӕй. Ацы професси чи равзара, уый хъуамӕ зона адӕмимӕ иумиаг ӕвзаг ссарын. Хӕларзӕрдӕ ӕмӕ уарзӕгой адӕймаг Марфайы скъола каст фӕуыны фӕстӕ фӕндыд журналистикӕйы факультетмӕ бацӕуын, фӕлӕ нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны уӕд ахӕм факультет нӕма уыд. Уымӕ гӕсгӕ ахуырмӕ бацыд ирон-уырыссаг факультетмӕ. Ӕз мӕхуыдӕг сфӕнд кодтон ахӕм бынаты журналистикӕйы профессимӕ хӕстӕгдӕр чи у, ахӕм исты факультет равзарын. Уыд Созыр бакодтой ирон-уырыссаг факультетмӕ мӕм афтӕ фӕкасти, зӕгъгӕ, уый мӕ хорз бабӕздзӕнис мӕ дарддӕры куысты. Фӕндзӕм курсы ахуыр кодтон, афтӕмӕй кусынмӕ ӕрбацыдтӕн газет Хурзӕрин-мӕ. Ицъусдзау куыстон, афтӕмӕй паддзахадон телеуынынад сырӕзтис. Мӕ сахъхъуыди уацхӕсджытӕ. Ӕз дӕр мӕхи бафӕлвӕрдтон, афтӕмӕй сдӕн паддзахадон телеуынынады уацхӕссӕг. Райдианы уацхӕсджытӕ цъус уыдысты. Мӕ ӕз дӕр ног хабӕрттӕн куыстон. Уый фӕстӕ Остъаты Мадинӕ кусынмӕ куы ӕрбацыд телеуынынадмӕ, уӕд сфӕнд кодта, зӕгъгӕ, дам, сӕрмагонд алӕвӕрдтӕ фӕфылдӕр кӕнӕм. Мӕ мӕнӕн равзӕрста криминалон хроникӕ. Афтӕ мӕнӕ цалдӕр азы фӕкуыстон криминалон хроникӕ, мӕхи сӕрмагонд алӕвӕрд уыди. Уыцы рӕстӕджы ма куыстон мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы дӕр. Озӕгты Марфа Нателиуннады йӕ куысты рӕстӕг рымысыд хъарм ӕнкъарӕнтимӕ. Фӕлӕ филологӕн ӕввахсдӕр разындысты мыхуырон информацион фӕрӕзтӕ, уымӕ гӕсгӕ ныры онг дӕр кусы газет Хурзӕрин-ы. Мӕ профессийы ӕхцондзинад исын. Стӕй мӕм афтӕ кӕсы мӕ журналист, ома иуыл фыццаг зӕнджын, оперативон информаци дӕттын зона, ома зона актуалон фарстытӕ дӕттын, стӕй сӕ нывӕндын. Уый тыххӕй ӕз алкӕцы адӕймагӕн дӕр, кӕцыйӕ йӕ зӕрдӕйы мидӕг чысыл уӕддӕр зоны, журналисты професси ввахс у, ӕнӕмӕнгхъомыс професси равзара. Газет Хурзӕрин-ы Уазӕгты Марфа кусы экономикӕйы хайады. Ӕрмӕджытӕ аразы республикӕйы сӕндидзын кӕнын ӕмӕ размӕцыды фӕдыл. Фӕлӕ иуыл фылдӕр уарзы цымыдисон гоймӕгтыл ӕрмӕджытӕ фыссын. Йӕ коллегӕтӕ Марфайӕн кад кӕнынц, нымайынц ӕй ӕрмӕст хорз журналистыл нӕ, фӕлӕ ма хорз адӕймагыл дӕр. Ахуыр кодтон. Дам иумӕ, ирон-уырыссаг хайад дӕр иумӕ фестӕм. Ахуыр дӕр тынг хорз кодта. Уый фӕстӕ фӕхицӕн стӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театры куыстон ӕмӕ мӕ ӕрбауадис уырдӕм мӕ Мын дам, дам, сӕмӕ кусыс, газетмӕ дам куыннӕ ӕрбацӕугӕ фӕдӕ, куыннӕ дам кусыс. Уым мӕ абон ирын ардӕм ӕрбахаудтӕн, мӕ сын ам кусынмӕ дам. Чом Юрайӕн дам зӕгъӕ, мадам как раз дам нӕм бынат ис, мадам дӕ райсджын ис уырдӕм куыстмӕ. Мӕ как раз йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, стӕй Юрайыл дӕр ӕмбӕлдтӕн мӕ ныхасмӕ гӕсгӕ загътон мӕ сӕм бынат дӕр разындис. Ныр кусын 10 азы Марфаимӕ. Куыд адӕймаг, афтӕ у тынг хорз адӕймаг, удыхъӕдӕй дӕр. Йӕ хуыз куыд диссаджы рӕсугъд сылгоймаг у, мӕ райдзаст у, афтӕ у йӕ миддуне дӕр. Журналистикӕйы къабазы куыстӕй Марфа исы ӕхцондзинад ӕмӕ йӕхи ӕндӕр профессийы нӕ уыны. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Стыр тӕлмӕнтӕ балӕвар кодта аивадуарзджытӕн. Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг Италийы стыр фестивалы не мбӕстаг оперон зарӕггӕнӕг Амага Готти аккагӕй равдыста Ирыстоны. Уый йӕ аивады руаджы дунейӕн базонгӕ кодта Ирыстоны ӕмӕ йӕ хъӕздыг культурӕйы. Амага Готтийӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ мах дӕр зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕимӕ. Не мбӕстаг зындгонд оперон зарӕггӕнӕг Амага Готти хайад райста Италийы стыр фестивалы, кӕцы уагъд цыд 13-14 июлы Мӕскуыйы Эрмитажы цӕхӕрадоны. Фестиваль уазджыты базонгӕ кодта Италийы хъӕзныг культурӕ ӕмӕ ирд историимӕ. Ацы бӕстӕйы нымайынц музыкалон аивады райгуырӕн бынӕтты, кӕцы дунейӕн балӕвар кодта иууыл аивдӕр жанр оперӕ. Фестивалы уазджытӕн италиаг артистты хайадистӕй организацигонд ӕрцыдысты кафты театралон программӕ, кулинарон мастер-класстӕ, кӕцыты уагътой италиаг хӕринаггӕнджытӕ. Италиаг ӕвзагмӕ чи цымыдис кӕны, уыдонӕн Италийы культурӕйы центры кусджытӕ уагътой цымыдисон ахуыртӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой уӕрӕсейаг ӕмӕ италиаг популярон артисттӕ. Уыдон хицӕн жанрты сыххӕст кодтой популярон эстрадон зарджытӕ, афтӕ ма классикон музыкӕ ӕмӕ опера дӕр. Хъуыстысты зындгонд италиаг аритӕ, кӕцытӕ ӕххӕст кодтой курдиатджын италиаг зарӕггӕнджытӕ. Се хсӕн уыд не мбӕстаг Амага Готти дӕр. Сценӕмӕ рахизыны размӕ тынг тыхстӕн, банысан кодта зарӕггӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ оперӕйы райгуырӕн бӕстӕ у Итали. Уымӕ гӕсгӕ мӕн фӕндыд Ирыстоны бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисын, ӕмӕ ацы хъуыддаг йӕ къухы ӕфтгӕ дӕр бакодта. Йӕ зардӕй уый стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Давно не испытывала такие положительные, восторженные эмоции. Это все, конечно, благодаря своим слушателям, зрителям. И для меня большая честь, что именно представляет осетинка на итальянском фестивале Россию. Плюс для меня большая честь еще, что прозвучала Осетия. И всегда вот с такой миссией выхожу, что я должна сегодня показать лицо Осетии. У меня, я думаю, получилось. Ирон оперон зарӕггӕнӕг Амага Готти ахӕм егъау музыкалон мадзӕлтты арӕх фӕисы хайад ӕмӕ йӕ аивады фӕрцы дуне базонынц Ирыстон ӕмӕ йӕ культурӕйы тыххӕй. Уый йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йын концерты фӕстӕ фестивалы уазджытӕ дзырдтой бузныджы ныхӕстӕ йӕ рӕсугъд композицийы тыххӕй. Гобозты Агуындӕ Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.